Dear Mr. Longley. Lin, saan ka kuman nga agabrod? Diyak kayat nga ginadayota. Mabalin tamat asapulan ditoy, timasapulam ijay abroad. Para matlaang iti masakbayan ta daytoy. Kan arapaap ko at talaga ti maka-abroad. Isa ano talaga na patagakkan ka, suportaran na kiti daytoy nga arapaap ko. Awan ka di karbungak amang lapad kan ka. Amom ka di, adun ti relasyon ang nadadaal. Gapula ang iti daytang abroad. Makaamu ka, no saan na ka maawatan. Basta no kunak nga agabrodak, uray pa ino iso ti rason ti pagsinaan ta. Talaga gayam ang nakadesisyon ka. Kat kabalampayin nga isakripisyo ti relasyon ta. Gapula ang iti dayta panagabroad mo. Talaga no sikat ito bang iti panagabroad ko, nasaysaya at pa'y nga agsinatan. Tangay kabalanak nga isukat iti dayta panagabroad mo. Sige, mapan ka. Ngam saan mo matananam namaan, amasang patanakpay. Ngam no di mo kayat amapukawag, di mon patuluyan ti pumanaw. Anya, mas pinilim ti agabrod? Wala, mas pilyak ti agabroad. Iso apasensya langan, ngam patuluyat ti panagabroad ko, nga uray iso ti rason ti pagsinaan mi. Di mo sayangan ti talo atawan a relasyon nyo? Kasarlaangan ti kurang kada kayo. Kaasimot ni Carlo a panawam latan. Sayang daytoy nga oportunidad no paluspusak. Arapaap ko daytoy. Kat no talaga matlaang nga napatagakkan kwa na, suportaran nak Masayangan naklaang iti relasyon nyo. Nasingpet ni Carlo. Nataag. Nagagat. Awanan ti sa pulong kankwana. No kayat mo, di kukwamon, Ni, anya ka din day tangay bagbagam lani. sa anak nga agang angaw. No nasingpet kan nagwapo para kan ka, di uray kukwamon. Wan, ngam si kati ay ayatan na. Amok no kasano ti panagayat na kan ka. No makapanawakton, agaramid kamatan iti pamuspusan, tapno maibawing kan ka ti panagayat na. Ha? Agpaiso ka di day tangay bagbagan? Wan, kunak lang arudan. Nagagat ka unay, Lani. Kaslamat din ada sa nga dosena nga anak mo, gapo iti kinagagat mo. Ag-overtime ka lang nga rodan. Adapay dagiti sideline mo. Kasapulan, tapno daras makaurnong. Awan planak nga agbakbakot dito Lepasak lang ti kontrata. Agawi dakton. Kasapulak ti aggagat, tapno ada maiyawid ko akwarta. Iti kasta, makapagnegosyo Kunakman no arapaap mo ti agaprod. Itatanda di ti abroad. Nagawid mo ti pampanunutam. Kat saan mo akaya ti agsuble, tako namot nga agnegosyo kan. Saan gayam analaka ti maya dayo iti ipatpatag tayo iti biyag. Mailiwak ka ni tatang ko. Kan, mailiwak iti lalaki nga inayayat ko. Adagayang boyfriend mo. Ngam apay nga awan man lang makita ka kasaom iti cellphone mo. Nilang mo tatang mo ti makikita ka kasarsaritam iti cellphone mo. Pinagpili nak ngamin, no ti panagabroad ko, wenno iso. Di pinilit ti panagabroad ko. Iso akayat asawan dayta, iti ipapanaw ko, nalpas moten ti relasyon mi. Isumat lagayam asaan ka nga interesado ka ni Cesar, kat nagwapo mo't dayjay, kan nasingput pa'y. Kan kang ronaan ti amin, agasidag kayo lang iti baryo. Uy, amom, agbagay kayo. Ni Carlo laang ti ayatak. Iso ngamin ti damo nga ayat ko. Iso alupasag laang ti kontratak, agawi dakton. Kasanon, no addanton sa bali akaayan ayat na. No talagang ayatan nak, saan nak nga isukat iti sa bali. Padasam ako mustaan no kasaritam ni tatang mo. Agdamag ka iti maipapan iti boyfriend mo. Ay, saanan? Amang ano makangagak pa iti sao. Nagungat ni tatang, idinamuan na nagsina kami. Kaya't ngamin ni tatang ni Carlo para kanya. Ay, sayang mat ni Cesar. Agbagay kayo pa'y.
Talaga ka tingawan namnamakan ka, Lani? Pasensyakan. Ngamtay ko na kon. Addan linaon ti puso. Ngamsan kayo pa'y mata nagkasar. Isong adda pa'y namnamak. Agayata ko na ikan ka. Ikan na kumamat iti kundaway ko amang ipanagnak iti dayto a panagayat ko. Adakan ka dayta. Ngam ipakpakaunakon. Awan nam na maam kanya. Sana bali. Tamabalin tamot ti agbalin anasingad nga agpagayam. Kumusta kayong tatang? Mailiwak unayan kada kayo. Numabalin lang, kaya't kunti agawid. Sana bali anak, may salangan na tawan ti urayam, malpasan ti kontratam. Uray, ta napadakkel mo mantan ti balay tayaw. At tan pakakit-kita ni tinagtrabahwam ni Tabrod. Wan tatang, kat inton agawid mangibangon nakto iti basit a negosyo tayo. Mayat na ita na panunot mo, anak kaw. Tauray saan kan, ngagsubli Tabrod. Wan tatang, iso nga rod, a doble kayo dak ditoy. Agan anad ka iti biyahe mo, Juan. Uy, makita kiti rupam ti kinaragsak mo. Kamaudyanan na, makitak matlaangan ni Carlo. Mailiwak unayan kan kuana. No kasapulan a dumawat akiti pamakawan. Aramida. Ala, good luckan ka, friend. Saan ka amang liplipat, Awagan na, no adakan ton iji Pilipinas. Wen, di ka kadi madanagan. Amok akayat mula unay ti makichismis, maipapan ka ni Carlo. Imbag tamom. Ay na anak ko, sika ka didaytan. Adda pimintas kan pimudaw kamutain. Da kayo talaga tatang. Saan laang asyak ti pimintas? Uray day ti balay tayo. Nakapinpintas tinamayan nyo. Gapuday ta kadagiti impaw-paw it mo akwarta, anak. Wan gayam, adabiit papanak tatang. Agsubliak matla adagos. Papanamaya. Basta, ibagak tulatan kada kayo inton sumangpetak. Sige, agan-anad ka nga raw, anak ko. Carlo, kumusta kan? Lani? Di nakadipastra kan? Sige, sumarap ka. Simangpat kang gayaman. Wen, katawanan plano kang agsublipay. Inkarigatak laang nga inlepas ti kontrata. Gaputasan ko gayam akabailan ang mapukaw ka iti biyag ko. Saan ka napukaw iti panunot ko, Carlo? Sika, tinagbalin nga inspirasyon ko. Kabayatan ti kaaddak iti abroad. Sige, agtugaw tapay. Agyamanak. Pasensya kan, Lani. Ngam iti aldaw nga ipapanaw mo. Amok nga insukat na kun iti arapaap mo. Kat saan nakto nasublihan tayo. Ni Vicky ti kanayon nga da iti sipay ko. A kanayon amangan nandinay kanyak. Inaram ko. Aging gasinong batan nag. Ita, natulagan ti kasarmi. Kasta ka di. No kasta. Awan gaya man subliak pa'y. Sorry. No naaramid ko tinangtalikod idikan ka. Katsapay ko ma. Tanaragsak kayon to ka ni Vicky. Sige. Agpakada ako. Nay, apagbiit ka mo't itinapanam. Tatang. Agsangsangit ka. Tatang. Saan ko na ibagbagada ito'y kada kayo? Tamo ka babalawan daklaan. Ngam idadak iti abroad. Sana na po kaw iti panunot ko ni Carlo.
Iso ti inspirasyon ko, idagdagi di abroad. Ti amok, masang putakpay. Masang putak asyak laang ti ayatan na. Ngam natulag mat gaya man ti kasarda ka ni Vicky. Ay, saan mo pa'y gayam nga amaw? Kunak no amo maun. Kunak no imbagamot lang ni Vicky kan ka. Saan tatang? Manipod adaki di abroad. Saan kong inawawagan ni Vicky? Kasta ka day. Kahit kasano nga ron itan anak ko. Di mo mat nga minadakdakamat kanyak day tabanag. Tiyam mo ket talaga nalipata mo ni Carlo. Tapulos asaan mo mat ako mustain. Sana punas ni Carlo di pusok tatang. Ngam nagsakit. Tasaan matgaya man ay siyak tilinaon ti puso na. Anya nga ron ti planom ita? Nakarkaro lang ang masakit anak na makitkitak ni Carlo tatang. Isong agsubliak matlangi di abroad. Tapno na dardaras ti panakalipat ko kankwana. Ay, kunak no makaduwakan. Agam panawan nakmutlagayam. Agamala, maawatak ti marikriknam. Nagunod mo man dagiti kalkalikagumam. Ngam napukaw mo mait ni Carlo. Naimbag-abigat mo, Lani. Sikamat gayam. Sumrak ka, Vicky. Agyaman na. Kumusta kan? Nagbakasyon ka matgayam. Juan, katsi ka. Kumusta ka matan? Kumusta kayo kan ni Carlo? Adda kumakayat ko adamagan kan ka. Anya dayta? Ay ayatong kadipay ni Carlo. Anya ka din dayta damdamagam. Si kantilinaon ti puso ni Carlo. Apay adamagam pala ang kanyak. No ay ayata. Ik-ikan ka lang ang itityansam. No ay ayatong pay ni Carlo. Umatrasak iti kasarmi. Ibagam lakit din no ay ayatong pay. Saan mo nga ramidan dayta? Ituloy yo tinatulagan akasaryo. Imayak. Takayat ko nga ibaga. Ang nagbakaw ni Vicky iti kasarmi. Ha? Apa nga inaramid na ti kasjay? Kat imbagak mat apatuluyan nyo ti kasaryo. Binaybay akon, iti kayat na. Tamadlaw ang nakadesisyon maten. Data ka no ti rombang nga agkatuluyan. Tadatamot ti imuna ang naadaan iti relasyon. Sinumbatan na kanulaeng. Tati amuna, kat saan ka nga agsubli. Ngam itata nagsublikan. Kan saan kami pa'y matanag kasar. Ituloy ta ka no ti relasyon ta. Ngam rumbang laang nga inlaban mo ti relasyon nyo, no talaga nga ay ayatam. Saan ka kung mga imanugot iti kayat na mapasama, Carlo? Gaputa puno dagiti madmadlaw na kanyak. Asikapay lang tilinaon ti pusok. Ha? Agpada talaan, asan anang lipat iti tunggal maysa. Aging gayta, sikapay lang ti ayayatak. Ngamjak lang kaya't apasakitan ni Vicky. Gaputan na singpat. Ngam tangay iso tinagbak out. Awanan maramidak. Saan kon apilitan? Taan firmat kan kwa na. No iso ti ikasar ko. Ngam sikatilinaon ti posok. Pakawanan nak, no pinanawan ka idi. No insukat ka iti panagabroad ko. Ngam bayat ti kaadda ki Jay. Naamiris ko asika tinapatpatag. Ngam ti panagabroad ko. Ay ayatan ka, Carlo. Kadyak ka baalan amapukaw ka. Nakaumayak. Takayat ko adamagan no apay ang nag-back out kay ti kasaryo. Apay nga inaramid mo ti kasjay no ay ayatam ni Carlo. Gapot na amok asaan tumat lang ang ngagtal na ti panunot ko. Amok asikapay lang tay ayatan ni Carlo.
Ken amok nga ay ayatem pailaan. Pasensya ka kuman. No siyak ti makagapuasan a matuloy ti kasaryo. Uray imbagak idi. Ako kwamon ni Carlo. Anya ka kadi. Agayem talaga. Awan sakit tinakam ko kan ka. Kan saan mon apalosposan ni Carlo. Tano aramidam day ta. Awan ton ti may kaduagundaway mo. Siguraduak asaan kon nga isublikan ka. Talaga may saka na saya at agayam, Vicky. Agyaman ak unay kan ka. Kablaawan kayo iti panagkalay sayo. Kamaudyanan na. Da kayo matlaang tinagkatuluyan. Ay na, maragsa ka na para kada kayo ato, ha? Katgapukan ka, iso ang nagkatuluyan kami. Agyaman ak unay, gayam. Agyaman kami, Vicky. Idawdawat ko. Asapay ko ma. Tama sa pulam tumat ti lalaki. Ang mga etkan ka itinapod mo. Congratulations kada kayo ado, ha? Cesar? Sinurpresa na ka. Nagawid ka mo't gayaman. Di ka man laing pakpakaam mo mat. Han, isugayam ni Cesar. Naamamok idi abroad. Cesar, iso ni Carlo. Isugaan ti lalaki asaan mo amalipatan idiadda ka pa'y langit abroad. Maragsakan akparaken ka. Tada kayo matlang tinagkatuluyan. Mabalin ka di ngayam amunak di tinapintas a maid of honor mo? Wala. Abay ka din na saan. Awan pa'y boyfriend na dayta. Ay na, saan mon arumbang na ibaga data? Nakababain. Ita, adandwa nga anak mi kini Carlo, Mr. Lonely. Kat maragsakan akmet para kini Vicky, ta nagkatuluyan da kini Cesar, kat naragsak dametten nga agdenden na. To'y pagayam mo, Lani. Lani, pagayam ko, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Ti makunak, nagasat ka, tanabawin pa'y laang ni Carlo. Kat nagasat ka, taaddaan ka itinasaya at agayam. Ket gapu tanasaya at agayam ni Vicky, nabirukan namet, ti lalaki at talaga apara kenkwana. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad iti tinagan Alani, iti probinsya ti Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo, ni Mary Ann Nalika, kan iti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo. Iti pagayam akayat nati agpailinged itinagan alara. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagtaodak iti broken family. Gapo iti dayta. Nakaaramidak iti kamali a desisyon. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Lara. Dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Pasensyakan anak, awan maitad ko akwarta. Amumat ababasit pa ilaang dagiti kakabsat mo. Imbagkan ka, tadakkel kan. No talaga kayat mo ti makaadal. Urayag sardang ka pa ilang iti makatawan. Agtrabaho ka, tagurnong ka. Tapno adda pang ituloy mo iti panagadal mo. Diyak namin kayat ti sumardang na mabalin, Papa. May salaangan natawan, agraduara kon. Amang ano sumadutak to namang ituloy iti panagadal ko. Pasensya ka talaga, nanak. Ngamawan maitad ko ken ka akwarta.
Agkurkura nga talaga ti masapsapulak. Ngagpay kada kami. Iso makamu ka paila nga mga remedyo. Sige nga rod, papa. Agyaman naklangan. Kat pasensya kayon, no nakaisturbo ak. Ti inam. Awan ka di maited na kan ka. Awan ka no, papa. Ngam kanayon mat nga agin inom. No dumawat ak iti kwarta. Agungot mat. Dumawat ak kano kada kayo. Awan lata tinagbaliwan ti inam. Iso ko matimang tulong ken ka. Tawan mat sa bali a paggastusan na. Diyak mo tamo no apayakas jay ni mama. Barang ano makapagpanunot tumot laeng, papa. Kasano day no saan ka makabayad? Saan ka laki di maka-exam? Ag problema ak nga rod, friend. Anya nga tatiaramidog. Maaburido akon. Diyak ketag sardeng. May salaangan atawan, malpasak tun. Ada ibagakan ka amabalin mo nga asitgan. Am-amo ni Jeff a boyfriend ko. Adakan ka, ano kayat mo, ano saan? Ada engineering am-amo ni Jeff. Agdamdamag ka no iti estudyante nga agkasapulan iti kwarta. Amumot siguro no anya ti kayat na. Sige, bayam ta panunuta ka nga imbag. Sige, ibagak ka ni Jeff. Itad ko kan ka ti number ni Jeff. Sikan ti makaamo ang mga wakan ko ana. No kaano, anak kasagana ka. Sige, agyaman ak, Vanji. Adeta, agriring ti cellphone ni Jeff. Hello? Hello, Jeff? Ni Lara daytoy. Gayam ni Vanji. Oh, kumusta? Nakapagpanunot ka? Wen, Jeff? Kayat ko amam-amo ti bagbagam. Sige, yamamukan ka inton bigat. Sikat ti mangibaga. No sa dino ti kayat mo pagkikitaan tayo. O sige, i-text ko kan kainton bigat. Tangay na yamamo kayo matan iti tunggal maysa. Tanawan kayon. Tapno makapagsarita kayo. Sige, Jeff. Agyaman akmanan. Okay. Nakapanawon ni Jeff. Nalawag ka di matlaan kan ka, ti kayat ko ang mapasamak. Uwan, sir. Naibagamot ka ni Jeff. Nasaya at, nung nalawag matlakan ka ti amin. Itad ko numano ti kasapulan. Basta sumurot ka lakid di kanyak. Saan ka madanagan? Tung palag, no anyat imbagak. Itad ko amin nakasapulan. Agyaman ak, sir. Kahit, agkita tangarod intong rabi siksuklak. Okay, sir. Umanay ka din dahit akwarta? Sobra-sobra dahito yan, sir. Makabayad ako na iti tuition ko. Adapay sobra na. Tapno da pang allowance mo. Kahit awagan kang tumanan. Uwan, sir. Umawag kayo laan. Nasayat nga ron no kasta. Alas 12 ni tirabi. Iso nga itulod ka matan. Tamok nga adapay klase mitong bigat. Katuray siya ka. Adamat trabaho ka. Sige, sir. Kat agyaman akmanan. No kasta, agkita kayo manin ka ni Bill? Wan, imawag mat. Di makipagkita akmanan. Kat, kumusta ngay? Nasingpot ka di? Wan, nasimpat. Kan saan ko na problema ti kwarta kas idi. Siyak pay kat din ati agatang iti kasapulan mi kan ni mama. Imbag ano saan nga agdamag ti inam no pangalalaam iti kwarta. Awan mat bibiyang na kanya. Oray maladawak nga agawin. Di na pay damagan no naggapwak. Kasano kat aramid na mat. Agawid mat no kay kayat na. Dayta ka di ti rason? No apay ang nagsinada iti amam? Siguro. Basta, kanayon damot lang nga agapay di. Kanayon da nga agsumbat. Aging gaan nagsinadan. Narabian ka manan na si Mangpad. Naggapgapwang. Itaman pa damagan nyo tinagapwak, mama. Kaano pa nga adan pakibiyangan nyo iti mapaspasama kanya? Pasensya kan anak no kastuyak nga inam. Ngam ita, nakaamiris ako. Pasensya kan tanabaybayan ka. Imbaglakit din ta na ikarigatam nga intuloy ti panagadal mo. Ita,
Dandani ka nagturpos. Maragsakan nak para kan ka anak ko. Kat pakawanan na ko ma. No saan ka natulungan. Nasaya at matukunayo anak ka amiris kayo. Kaya't ka di asawan dayta, asaan kayo nga agbarte? Juan, bumakatak mo tan. Kat adun ti marikrik nak iti bagi. Nasaya at nga rod no kasta mama. Ala, agi na nata yun. Kaya't kunti maturog, masapa pa iti klasik, inton bigat. Umadani gaya man ti graduation mi. Kamaudyanan na, makagraduara kon. Kat, sa anak ko makagraduara, no saan agapukan ka. Agyaman akmanan kadagiti ado at tulong mo kanya. Awanan yaman na. Ket maragsakan ak, tama kagraduar kan. Congratulations in advance. Katsapay ko tanasaya at ti pagtungpalam iti masakbayan. Amang ano kaya't mo nga atendaran to ti graduation ko? Kaano ti graduation mo? Inton pet sa 22 iti day ti abulan. Sige. Kita no sa anak a busy. Ang no busy pasensya kan. Sa anak a makaumay. Saan nga imatendar ni Billy iti graduation ko? Manon abulan asan ang nag-text kanya. Nairana mo takas to iti sitwasyon ko. May katalon a pregnancy test ko da ito eh. Kat talaga a positive. Anya ka din da ito eh. No kaano ang nakagraduarak, isumat ti panagsikog ko. Anya nga to ti rumbang nga aramidak. Ay, gayam. Biro kak ti Facebook account ni Billy. Ita lang ang malagip ko akitaan manipod na amok. Kasano, kat kwarta na matlang amin tinapatid kanya kidi. Billy. Ha? Dahito ti Facebook account na. Ha? Pamilyado na. Ibagak na tapay kan ko na ti sitwasyon ko. Amang ano ibaga na laang nga awan pagrubangan na. Tabi na ibayadan na klara. Saan? Jakon awagan. Mariribukan na una yan, mama. Kasano da ito yan? Masikugak. Ngam adda pamilya tinakasikog kanya. Unay kamatan anak ko. Di mo la sinaysaya at ang tinagpili iti lalaki. Nakaadal ka pa'y mat ama ko na. Anya ngay ita, agsikog ka abalasang. Planok ti agaramid iti saan anasaya at mama. Diyak kayat ti maibabain. Diyak kayat ti aganak abalasang. Sa anak pa'y anak kasagana. Kaya't ko pa'y ti agbirok nga umuna iti trabaho. Saan anak? Dayta ti di mo aramidan. Saan ko nga inaramid kan kaidi dayta? Adda akmat dito'y nga inam. Agtinulong ta, aging gaama ipasnay mo dayta. Kat inton makapagpasnay ka, syakto ti mangaywan, kat agbirok ka iti trabaho. Agyaman ak mama, tada kayo amang tulong kanyak. Diyak amo ti aramidak no awan kayo. Agkararag ka lang anak ko. Amok adi na tabaybayan ti Diyos. Adda di tadaytan. Iso asang mo mga ron. Ay na, nagwapo to'y anak mo, Lara. Nagrigat gayam ti agpas ngay, mama. Kasta akmat, idimpas ngay ka anak ko. Kat manipod impas ngay ka, sa anak kon ang nagsikupay. Anya nga tati agururay ang masakbayan ti anak ko. Awan mo't amana. Kasano na intun dumakkel kat birukan na ti amana. Anya nga ti ibagak, mama. Panagkunak, masapon nga ipakaamumat lang iti amana. Amuna ka di ang nagsikog ka.
Panagkunakat karbangan namit amaamuan nga daputot na kan ka. Amang ano saan nabigbigan, Mama? No saan naabigbigan? Bayam lang. Ti importante, maamuan na nga daputot na. Kat addakan ko na, nubigbigan na wan no saan. Kumusta ka, Lara? Maragsa ka na, ang makakita manankan ka. Pasensya ka no na istorbo ka. Ngam, napatag namin ti ibagakan ka. Okay laeng. Ibaga mo na, noon niya't ibagam. Mabalin ka di adamagak pa'y nga umuna. No apay asaan kan nga imawawag. Manipod idi na udi ang nagkita ta. Ikikang ka iti gundaway mong agpili, noon niya't ikayat mo. Siyempre, naggraduar kan. Makabirok ka iti trabaho ma. Kat saan mo to akasapulan ti kwartak. Kat amok, saan naktumot na nakasapulan. Ngam no si kati mangawag kanya ka. Kat ibaga makayat nakamakita. Agpakita akmat kan ka. Manipod idi saan kan ang nagpakita kanya. Saan akmatan ang nagbinulan. Nagsikugak. Kat ita. Kayat ko amaamuam. Nga adda putot mo kanya. Anya. Nay. Apay nga italaan nga ibagam dayta. Nagbuto nga ngamin. Gaputa nakita ti Facebook account mo. Kat pamilyado kan a tao. Uray pamilyado ak. Sustentuak ti anak ta. Pasensya kan. No saan ko nga imbagakan ka. No kayat mo, mabalin mo mat apa DNA test. Tapno maamuam no talaga aputot mo. Uray saanan. Saanan nakasapulan dayta. Mamati ak iti ibagbagam. Kahit mamati ak aputot ko. Kahit mabalin ka di. Ngayam amok kadag iti dadakal ko. Gaputa apo damat. Uwan, apay kit din asaan. Saan ka ang makabisita ko, Nam? Wen, nag-positive iti COVID ti asawak. Ket, agan-anmat kayo kuma. Saan kayo pailangan nga rumrumwar? Tatalaga delikado. Sige nga, Rod. Uray da kayo, Mat. Agan-anad kayo. Naka-isolate ak. Kan uray dagiti duang anak mi. Talaga narigat ti kastoy. Ano saan ti agmaymay sa kan saan nga kikinita. Iswa pasensya ka na. Nujak matungpal ti karig. Apasyarak ni baby. Okay lang. Tinapatag kat saan kayo nga ag-positive. Kan agimbag kumamutan ti asawam. Sige, kastapay. Urayim tumanan ti hawag ko. Sige nga, Rod. Bye. Manon abulan asan nga imawawag ni Billy, Mama. Anya nga tanti mapaspasama kadakwada. Kuna na ngamin nga urayak lata ti awag na. Ngam, saan matan nga imawawag? Diyos ko, anyang amin daytoy asakit. Nakabutbutang. Iswarod, Mama. Maapektaran mo't aminan. Agkararag tayo latta iti apo. Isulaang ti makaisalakan kada tayo anak ko. Wan, Mama. Madanagan ak namin. Amang ano nag-positive mo't ni Billy. Kaya't ko launay nga awagan. Ngam imbilin namat ngamin nga urayak ti awag na. Ay, kat urayam latta, anak ko. Kumusta ka yun? Apay nga italaan nga imawag ka. Madanagan ak pa yan. Kunak no nag-positive ka mutin. Lara. Natayim ti asawak. Anya? Makipaglading itak, Billy? Yaman na, Clara. Kada kayo. Kumusta kayo, Matina? Okay kami laang. Di na kami pakadanagan. Asikasumpay laang ti pamilyam dita.
Uwan, impag-amuglaan kan katinapasamag. Isu ang mabayagan siguro, ang makapasyarak manan dita. Basta urayam ti panagsubling dita. Wan, Billy. Urayak ti iyo umay mo manan. Sige nga ron. Bye. Aklunak ang nagbasulak, Mr. Lonely. Nagkamaliak, ket sapay lakuma, tasaandak atuladan iti daytoy anaaramidak. Sapay lakuma, tagpaay daytoy apakasaritaak, apagadalan, dagiti dumdumngeg. To'y pagayam mo, Lara. Lara, pagayam ko, agyamanak iti daytoy apakasaritaam. Ala, agpaay nga adal ken kadaytoy anapasamak ken ka, ken agpaay matlaeng nga adal kadagiti dumdumngeg. Ano dumteng ti tiyempo amagipit tayo, pilyen tay latta ti umno awagas, tapno awan ti pagbabawyan iti udina. Ala, Lara, aywanam ti anak mo, ket padakkelam iti nasayaat asursuro. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan, ti pagayam nagpailinged iti nagan Alara, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga itay kanbiyag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Larissa. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Amin akayat ti boyfriend ko ket impaay ko. Ngam tinasakit. Insukat nakmet iti sabali. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Larissa. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Hello, Miss. Agmay-maysa ka? When? Agmay-maysa. Ngamin, awanan ti boyfriend ko. Ha? Uri siya. Agmay-maysak. Mabalin ka di, makilamisaan kan ka. Sige. Okay lang. Sige. Uminom ka. Adunay tayo in order ko nga aral. Di kagdanag. Siyak ti mang bayad kadagita. Sige lang. Hukom lang dagita in order mo. Agorderak man diti para kanyan. Apay nga may saka. Siguro. Pinanawan na kamatikayan ayat mo, anya. Okay lang, dayta. Basta uminom ka lang. Talaga na bartekan, Miss. Saan? Saan ang anabartag? Uminom agpay. Adupay ti arak nga inorder ko. Ay, Jacob. Oh, Tata Dino. Good morning. Sino din sangpit mo ang babae di tadagos mo idirabe? Sinakroy mo may akaslawang puot na. Ay na, Tata Dino. Kastaunay ti bartek na. Kaya't nakaturog pa'y laing aging gaita. Nabartek? Apay, may saaman nalay di club? Saan, Tata?
Nay, anya nga ron ngay. Anda problema na. Isuan na pan nagbartak. Tinulungak lang. Ngamjak amo no sa dino ti pangituludakken ko na. Isu nga inyawid ko lang na. Kate? Oy, ang mga nuko na inyo a pinaggaramidak iti dakes sa atata. Saan kit, Dane? Oy, saan atata? Ay, kat nasingpet ka nga ron alalaki, ano kasta? Bili baka talaga ken kano kasta, ako! Kasta tinasaw kanyak itay ni Tata Dino. Ti karo ba kalakay? Pinagbiddutan nakpay gayam aman nala. Wen nga rod, pasensya ka na. O sige, umigop ka lang tayo iti sabaw. Sorry Nagbalin akong aperhuisyo kan ka. Okay lang. Apay nga da ka iti inuman idirabi? Naira na la kayat ko ti uminom. Kat nakita kang agmaymaysa. Iso nga inasitngan ka. Kastaw na yabartak mo. Aging ka ngayon dumog mo ni tilamisaan. San matakabaalan ti konsensya kapanawan kalata ni Jebir House? Nang runa ta may isa ka babae. Kasanon dagiti inorder ko? Siya akong tinagbayad. Nasurok asang haribo ti bayad ti inorder mo. Sige, bayadak. Kababain mo't kan ka. Saanan. Basta saan mo nga ulitan. Gapo ta maisagmak kalaan. Naimbaklangan ta nakita na ki Jay. Parikot mo ka di ti boyfriend mo? Ngamin, pasig at ti boyfriend mo ti lablabidam iti rabi eh. Nasakit lang amin tinakam ko. Gapo ta ipapaay ko ti kayat na. Kwarta. Kanan pa'y di ta nga ipagatang na kanyak. Ngam insukat na iti sa bali. Apay nga yakas ta. Napimpintas ngamin tinangisukatan na kanyak. Ala, bayamon. Kat saan mo kuman nga ulitan ti mapanag-beer house? Nang runa no agmaymaysa ka. Sige. Saanin ang maulit? Kat agyaman akkan ka. Gaputa inispalnak iti mabalin a pagpaggadak. Karig, jakon ulitan ti uminom ijay beer house. Naggapgapwam, Larissa. Taapay akasangsangpat mo. Sakit. Ay na. Agat arak ka. Kayat ko pa'y ti maturog, tatang. Nasakit ti ulo. Inak ko iti salad ko. Mabitlaan. Naginumam idirabi eh. Ijay beer house, tatang. Anya? Nagpatpat nagkay jay beer house? Saan? Ngamin, inyawid naktimay sa alalaki anasaya at ti panagpuspuso na. Pinaturog nak ijay dagus na. Gaputa din na ammo ti pangituludan na kanyak. Anya? Ay, nagalasan. Ngam di kay agdanag, tatang. Nasaya at day di alalaki. Ay, una yan ti aramid mo. Di kay agdanag, tatang. Saanin ang maulit day to'y? Ikarig. Napan ka iji beer house nga uray agmay may saka? Di nakmat itakaduan. Danga, imbagakmat nga inton maminsan laangan. Gaputanas kan nga agawi dak, tayawid ko ti agas ni nanang ko. Taawan tumaran na para iti maintenance na. Pinadas ko lata ti nag-beer house. Kat nasaya at langan. Tada nang yawid kanyak alalaki.
Nasayata tao ni Jacob. Sigurado ka, di nakaginondawayan, dayjay? Uy, saan Saan aman ang gundaway, dayjay? Limpyo ti panunot na niya. Okay. Aging gaita. Nasakit lata tinakam ko iti inaramid ni Frank. Uray umutangak iti 5-6. Tapno adalaang maitid ko kankwana. Nagadun ti utang ko gapo kankwana. Ngam insukat naklagayam iti sabali. Danga ka ngamin. Iso akas ta tinaganab mo. Anya kamutan. Sermonan nakmanan. Ay na, Larissa. Imbagak idikan ka, ako kwartaan na kalaang dayja boyfriend mo. Ngam din nakmat pa dyan. Ngamin, nagarilat ta, ti panagayat mo kankwana. Ay, ayatakmat ngamin talaga. Wan, ngam din nakangarod inaya, takwarta ti kayat na kan ka. Anya nga ita, insukat na ka iti sa bali. Ngam ikarigatak alipatan. Kat inutak abayadan dagiti utang ko. Gapo kankwana. Naimbag ti loan mo diti opisina, ta ininot ama bayadam. Ngam kasanon, dagiti nakautangam adagduma. Sana bali. Ikarigatak abayadan. Hoy, singaram di boyfriend mo. Saan ang mabalin asuluam abayadan dagiti nga utang mo? Idinto ta isumot tinagnumar. Gemma, nagaduti utang ko. Oh, di kagsangit Basol mo matladay ta. No kayat mo, idarum mon. Takuna namat nga, utangan na. Ngam ita, liklik-likan na kan. Nagsukat pa yan iti number, tapno di mon maawagan. Awan dan dito'y imadayudan. Kasano nga rodan? Ikarigata kabayanan dagiti amin nga utang ko. Anya ngay nga rod. Kat nagbalinak mat adang nga. Akas iti kunam. Kat isumat. Nagbalin ka amaag. Gapo iti panagayat mo kankwana. Madlaw mo lang nga rodan akwarta laang ti kayat na kan ka. Ngam ikamlat tamat. Saan na maulit pa'y? Talaga saanan. Ngala, ituloy tan ti agmerienda. Taintan iti trabaho ta. Sige. Daytoy lang ti pagbayad mo. Wen, pasensyakan, manang. Nayunak to inton maminsan. Ngam niya, magmag na lata ti porsyento na dayta. Wen, amok dayta. Ay, nagturod ka nga umutang. Ngam di mo matgayam kabailan abayadan. Kas makita mo't. Inutak abayadan, manang. Saan ko at talikodan ti utang ko kan ka. Nga oray pa'y nagdakkel ti porsyento na. Oh, siyak pa'y itatidakas. Apay, imbagak aya nga umutang ka kanya. Sika ti masidag kanya. Saan na siyak ti masidag kan ka. Itakas ta ti bagam. Ala, mabalin mo ti pumanaw. Neta, bastos ka. Naawat mo timbayad ko. Iso ang mabalin mo ti pumanaw. Apay, Larissa. Manungamin ayati utang mau. Kwa, tatang. Adapay natdaat 30,000 pesos. Anya? Ay, una yan. Nagsakit talaga tinakam ko, tatang. Kaya't ko asingiran jay boyfriend ko. Ngamjak mo itan no sa dino ti ayan na. Ay, ala Anya nga rod nga ay kat nagpaloko ka. Bayam. Ilakok jay may sa abakak. Taisun ti pagbayad mo itinabat-bate nga utang mo. Ha? Ne, saan tatang? Di yu aramidan dayta. Ay, tapno malpasan ti parikot mo. Kat pang-asim ko maanak ko.
Di ka ko man agpaloko pay. Asino, di kinasarita mi ti cellphone mo? Nadlaw ko kasla papapintasam ti boses mo ang makisarsarita. Ha? Pudno man. Okay. Sige. Bye. Oh. Ay, sobra ka, mat. Kasta ka diti pan nakisarita? Oo, eh? Wan. OA ka mo ta talaga. Nga maguray ka man. Asino, di kinasaritam, ha? Ni Jacob. Ti lalaki anang yawid kan ka idi manipod beer house? When? Ag-lunch kami kano iti may sa restaurant. Okay. Awan ma ko nakitiday ta. Sige laang. Ngam ne agan-anad kan, Larissa. Wan, Gemma. Di ka agdanag. Saan akong apaloko ita? Kumusta ka? Nasaya at man? Sika, kumusta kan? Kaskan ka. Nasayaat lang ka. Apay nga inawis nakitiday to'y a restaurant. Tapno mangan. Ha? Sika talaga. Ngam kinapudno na. Kailiw ka na makita. Os? Siyak? Kailiw mo ang makita? Ti babae? Abarta? Well, aguray ka. Amangan matnuadan ka ayan-ayat mo, ha? Amangan nuadan tukit timot manggura kanya. awan kami ni tikayan ayat ko. Siya ka mismo tinang i-break. Gaputa jak kayat ti ugahalingan. Kasta? Itirabi asimrekak iti beer house. Kayat ko mat ti uminom. Gaputa kayat ko mat ti makailiw-liwag. Kayat mo ti makailiw-liwag? Kayat mo asawan? Sikat tinasaktan? Itinto ta sikat tinang i-break? Wen. Ngamin. Adan sa bali a boyfriend na. Dua kami a boyfriend na. Anya? Ngam na po nasan ti panagayat ko ken kuan. Kadita. Kayat na ti makisinubyan kanyak. Gaputa in break ka nun tay may sa boyfriend na. Ka? Diyak kayatan. Namin pinsanan anay kat ti amor ko ken kuan. Anya nga ay Larissa. Nabayadam amin nga utang mo. Wen tatag. Agyaman na kada kayo Tanaglako kayo itiba kayo. Tapno lang adda pagbayad ko kadagiti utang ko. Nasaya at matngarod no nakabayad kan. Agyaman nakmanan, tatang. Ay, basta agsirib ka kuman anak ko. Adda karbangam nga gayat. Ngam, kita emat tasaan nakalaalok-lukwan ti ayatam. Saanen tatang? Saanen amaulit? Asino ka? Api nga da ka dito'y paraangan ti dagos ni Jacob. Ha? Kwa? Pagayam nak ni Jacob. Anya ti gagaram kan kwan? Umay kula ikan iti press ko anatang. Kat, sika, miss. Asino ka? Apay nga da ka diti paraangan ni Jacob. Kaayan-ayat ko ni Jacob. Urayak asumangpat. Tamaki dagusak dito'y dagos na. Ha? Kasta ka di? Wan? Sige. Ibatik lang nga rudan dahi ti awit ko, anatang. Saanan? Igatangak lang ni Jacob iti agkakaimas asidaan. Yawid mo lat tanday tanatang nga awit mo. Ta saan ngagsidsida iti kasta ni Jacob? Saan man?
Namin anon nga inikak ni Jacob itinatang. Kat paggugusto na tinatang. Kan, namin ano matan nga inlutwak iti sidaan anatang. Paborito na asidaan tinatang. Angam, mas daawak kan ka. Tadi mo am mo dayta. Idinto takunam nga ay ayatam. Kat, anya kumaita. Alakit din, pumanaw kan dito eh. Saan ang kasapulan ni Jacob day tanateng mo? Ha? Jacob! Wen, naglayo na kon dito balayo, iti panaggapok iti trabaho. Umay ka! Sumrak ka! Agyaman, nak. Sige, agtugaw ka. Agyaman, nak. Jacob, amom ka di nga agur-uray kan ka ije para angam, di kaayan ayat mo? Amok, gapo tay mawag kanyak. Asaan apo manaw ijay, aging ga sumangpetak. Iso ka di day jay, tay kunam akaayan ayat mo nga in break mo? Wen, ni Odette. Kat, kasano itan? Saan ko na kaya ti makisinubyan kan ko, Ana? Jacob? Ibagak tipod na, Larissa. Nagrosing ti panagayat ko kan ka. Sikat ti ayayatek. Ha? Dayta tipod na. Ket jak mapaglibakan ti bagik. Oh, apay adi mo sungbatan ti cellphone mo. Ni Odette ti umawawag. Sige, sungbata mon. Sige ingkan. Agur-uray kan ni Odette. Nalpasan ti amin kada kami. Jak kayat ti ugali na. Kan na po nasan ti panagayat ko ken ko, Ana. Nangag mo matakas ta timbagak ken ko, Ana, itay. Iti panagsarita mi iti cellphone. Urayan niya pa iti sasawan na. Saan akon amakisinubyan kan ko, Ana? Kasano anaamuam? Adito iti pagtrabahwak, Odette? Ni Tata Dino. Anya ti may paay ko. Liklikam ni Jacob. Gaputa siyak ti maikarikan ko na. Apay asyak ti pangibagaam iti dayta. Saan ka di ani Jacob ti rumbang apangibagaam iti dayta? Sika ti mangliklikan ko na. Saan na kan nga ay ayatan ni Jacob? Iso asumardeng kan, Odette. Sardengam matan ni Jacob. Gapo tasyak itan, ti kaayan ayat na. Anya? Nangag mo ka diti imbagak? Agayan ayat kamin kan ni Jacob. Kidawak ti panagkalaysatan. Jacob. Agkalaysata ko man, Larissa. Sigurado ka kadi iti dayta, Jacob. Di ka agdarasudos ang mangikalay sa kanya. Gapula ang tarang-rang-rangan na ka ni Odette. Agkalaysatan. Nakasaganak ang mga kalaysakin ka, Larissa. Sikat ti ay ayatek. Saan kat ani Odette? Jacob. Umay kaming dumanon. Tapno mapagsasaritaan tayon, ti kalaysata. Nagkalaysa kami nga rod kini Jacob, ngem saan lata asardengan ni Odette. Nuan niya laditan ti sasawen na, tapno madadael kami iti matang ti sabali a tao. Ngem saan milata nga intaltalek. Naragsak kami nga agasawa, ket saan akabaelan ni Odette adadaelan dayta. Alakastan, tuy pagayam mo, Larissa. Larissa, pagayam ko, agyaman nakiting ka panangibinglay iti pakasaritaam. Naragsak kayo nga agasawa, kat ito
tuloy lang data. Saan kayo apaapekto kini Odette, amang daddadael kada kayo. Agbalin kayo anatibker, tapno awan ti asino man amakapagka, iti pamatek, ken kinaragsak yun. Bueno papagayam, maingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan Alarisa, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Longley. Inyurnos kininsurat para iti radyo, kan iti direksyon ni Virgie Baglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.